Enең durayın dese. Айталаға koyulgan kumga tuvalet salat degende birinci görüşüm. Ошо да. Трактор менен каздырса болмок. Трактор калса бизге ким акча бермек эле анда? Тура. Уж сенде акыл деле жок. Минтип куму куйла берсе анан качан бүтөбүз? Өртөдөн кечки 3 туалет казгандай болдук. Анын үстүнө тиги да сараң неме экен. Коюп койчу. Кайдан келиптир? Шаардан келиптир. Мурун депутат болгон имиш. 3 аялы бар экен. Негизи шарият боюнча 4 аял алганга уруксат берилген. А sen аны кайдан билесиң? Эмне? Үйүнө барып катындарын санап келдиңби? Ойшо опур айтып берди. Мына могул пансионатты сатып алыптыр. Тетигил жакты да уккам, сатып алды деп. Акча болсо ошо да. Элден урдап алган акчага сатып алды да. Баса. Шарият боюнча арак ичүү бирөөнү жамандоо. Анан урулук арам иш негизи. Эй бала. Sen bayağında dağ başladın mı? Barç. Barıp namazını da oku. Убакыты келе элек. Şunu kötü. Dur. İşte öyle. Geç bol para tart. İnin durayın dese. İşilgeri olsun. Да. Не ожидал, однако. Sen dağlı öleleksin mi? Sendey nemelerdi yer albaydı eken da.
Mendey adamlar bar için sendey tomayaklar okat kılıp жүрөт однако. Адатыңча дагы бирөөлөрдүн үй бүлөсүн бусуп жүргөндөрсүң. Эми қатындар мен жакшы көрүп калса, эмне үчүн мен күнөөлүмүн? Сенин мени күнөөлөгөнгө акың жок. Балдарыңды окутуп, бутуна тургуздум. Болбосо сенчилеп ар кимдин туалетин казып жүрмөк. Так что сен мага өмүр бою карызсың. Баса, менде сен үчүн дагы жумуш көп. Дагы ондой туалет казыш керек. Мына, авансың. Elin duraynak bak! Kalatır seni. Görsetem akçandı. Görsetem ben sana. Görsetem akçandı. Буга эмне болгон? Аялын алып кеткен ушул чиновник окшойт. Астагфиралла. Жүрөзүз бүтүрүп коелу.
чыда. Жакшы болуп кетесиң. Акырын. Жакшы. Болду, батылай калсың. Акырын. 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 Түз кой бутуңду.
Keçirip koy. Karangıda bayqabay. Buyursa жақсы olup ketesin. Kırgızça bilesin mi? Suap kelip beresiz. Asır. Tuvalet qayda? Tuvalet hazır. Sen turbaşın gerek. Uyalba. Sağ hazır turganга bolboyt. Men özüm töp koyam. Тентип айке! Hiç kim girmeyt. Bul uyga biröөнү da kirgizbeyt. Assalamu alaikum. Алейкум ассалам. Assalamu alaikum. Tınç elebi? İş бар байке. Emne jumuş? Жайы казыш керек. Маликти атып кетишиптир. Kaysı malikti? Баягы шаардагы бандит Маликти. Ne? Иштеке? Кечээ түнү атып кетиптир. Силер өзүңөр барып иштей бергиле. Менде өтө зарыл жумуш болуп калды. Байке акчасын жакшы төлөп берет экен. Иштеп алып кичине Айтпадымбы? Өтө зарыл жумуш болуп калды деп. Баргыла. мейлиңиз.
Саламатсызбы? Саламатчылык. Бинт бересиңби мага? Стерильныйбы? Стерильный бинт. Канчаны? Бере бериңизчи канча болсо. Көп эле. Дагы үретин болот. Жетеби ушул? Болот. Болот ушу. Анан Дагы? перекс барбы? Перекс бар.
Қай жерден боласың? Айтпасаң айтпай ла қой. А эмне кир дебейсиң? Анс теле кирип албадың ба? Коногуң менен тааныштырбайсыңбы? Эмне жумушуң бар? А эмне? Жумушу жок келсе болбойт бекен. Бар. Үйүңө барчы. Түшүнүктүү. Экинчи, менин босогомду аттачу болбо. Сволочь. Tüh. Ассаламалейкум. Аксакал, эмне ремонтто атасызбы? Ооба. Бери келсеңиз, сизде бир сөз бар эле. Жай эле. Жай эле. Эмнеси бузулду? Баягы эле да. Чоочун бирөөлөрдү көргөн жоксузбу? Жок. Эмне болду? Маликти атып кетиптир. Ооба, уккам. Эгер шектүү бирөөлөрдү көрсөңүз айтып коесуз да. Макул, айтайын. Мен кетейин, анда жакшы туруңуз. Макул анда.
Emne geldiler taң atpay? Свет оңда demedin mi? Bargılaça. Get. Olay kurban demen yok. Ay getkileçem, içmeyin. Evet, Aytmadım. Bargılaça. Bargılaça. Свет оңда gelmez. Svet gözüm oldu. Hiç ben demedim bunlara. Kayaktan kız ya. Ne işin var senin? Bargılaça. Şuraya içeri. Barbayım diyorsun. Ne var sen? Ay emne geldiler, bargılaça. Makul. Özüň aýtmadyň Swet жазap berdi. Sen istele jasay. Sen vapşi akmak. Munyň akmak. Atayım. Sakal da. Adam der. Öt. Kımızgan koyup berçi bir stakan kaça bu. Jogalgıla. Bu vapşi adam emes. Aytmadım bile. Özümüz öyle bölüp içiş gerek olur. Özü selecek. Tigini alıp albaylı. Şimdi mi? Bolay. Lapatkany dağı. Git. Keçirip koy. Baykabay kalıp mı? Senemi baldağı jok dele bassam boladı. Aytmadım bile. Tezele ayıp ketesin dep. Bular ekinçe gelbeydi. Men geçke mal gelem. Korkma. Biröö gelse eşikti açma. Makul bu? Tamak jasap koydum. Basa ver, korkma. Makul bu? Gelever. Men birinci olayınca. Emnege. İçkende dayım ele sen birinci olup atpaysın mı? Sen birinci eşikte açacaksın görürüz. Çının ele ayabay sulu kız eken. Uşun страшный çaldın emnesine kızıktı. Ayarlar gelesi öyle iyi ya. Hava sen hele sulu olsun. Hiç kim yok ko? Otur. Tur.
Otur. Otur.
жаз жаңбыры жайып келіп такти-так тереземді улан шеркелеп такти-так теребелді жашыл түстү бүгүн сулуу өзгөчө толкунданат жаш жүрөгүм сени гана көздөгөн жашын төккөн жазгы жаңбыр булуттардай ыйлай бердим бул жашоону унуткандай кеде карап күнүңдөгөн сүрөтүңө ыйлай бердим ушул жазды унуткандай жаңгырмага күүсүн энчилеп такти-так бул заманда сүйүнгө чидеп такти-так сагынычка батынамын дале сыздаймын кайда жүрсөң угаттыр деп жамгырырын ырдаймын жашын төккөн жазгы жаңгыр булуттардай ыйлай бердим бул жашоону
Ушул жерде көп жыл иштедим. Бактардын баарын өз колубуз менен тиккенбиз. Кандайсыз ата? Эмне келдиң? Келсе болбойбу. Сизди көрүп ден соолугуңузду билип коеюн дедим. Качантан бери менин ден соолугум силерге керек болуп калган. Үйдү сатайын дедим эле. Сата бер. Менин кандай тиешем бар? Сиздин макулдугуңуз керек экен. Бул кагазга кол коюп коюңузчу. Аты эмне кыз? Эмне тиешең бар? Мени жөн жайыма койгулачай. Тынч жашагым келет. Оғып жатасыңбы? Тынч жашагым келет. Ушунда жашоо. Эптеп күн көрмөй. Сен итсиң. Итче жашап, итче өлесиң.
Ömür boyu uşul dengizdi süzüp ötsem dep ensep gülüm. Eger sen bolboganda üy bilen tuğuşkan adamdı atıp salayın degem. Ошентип sen bir adamdın ömrün saklap kaldın. Bari bir men seni süzüp ettim. Bari bir men seni süzüp ettim. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Qandaysыңар? Тынччылык mı? Үйүңүзгө бирөөнү катып алды деп уктук. Oy hiç kimdi katkan yok mu? Ордуңуздан жылбаңыз, туруп туруңуз.
Чалга тийбегиле. Ал эч нерсе билбейт. Çaktı yürek tok dolu, kalgı çaktı yürek tok dolu, yürek tok dolu. Arman ulap bütkön denemdi, enseyim gayra gelbes terendi. Gödönüme batmaz suyunu, göl tübünü ala getemdi. Göl tübüne ala getemdi, ala getemdi. Ömür turgan sağa süyenip,
бети окшой жашоо түйгөнбөгүн жалгыз махаббат